Tsaronao edy atsika igny Jeune nandefa nefa anao tsy amiako tsigny Est-ce que tsaronao fotoagna tsara jiaby igny Indrindra le hoe koa tsy mahitanao za tsy madigny Tsaronao le bandy mipetraka amy tany iva Le bandy mitondra anao napiaraka ankatro arivariva Haiko anao fa tsy mazony fa za ndraiky mbola tsiary Kaminao ndraiky nitantary ede eka fantary À l'école n'etavako izy voalohany fa tsy tagnaty boaty Niandra izy sarako aminao mbola tsy hitako agnaty daty Obsédé zaho aminazy mitovy amin'olo misy mapoa RDV nataon'ero voalohany teza tany amy soboa Rano za mbola tsy niaraka fitiavako anazy fina 20 Mandra-pafatiko tsy adegnako daty mail c'est 20 Anao tsy olo niarako voalohany fa ndraiky anao ny voalohany pity Azo ny bera ty fôna miragna raha jomazy Volagna vitry saty afara nytony tantara Asambaragna tsisy karanjegny zegny niazoko ambara Zaza elsa dongadonga Tsy tia boaty, tsy tia sigara Leko vady anao bebe fa mandra-paminara tsara yeah Tiako anao Kuranga zenye avampo Asa charono Tenga tiako anao Place automobile Ambla feky za iravitra azonao onagna anao nampiza ako tany eto farany lavy Tieko tongavagna tamin'izigny edy fô nafaravagna Tieko anao bebe mihoatra ny fitiavagna Zana belaka nampi matsary foagna andre Tsy magnino fa tobitra anao le fafitiarivany Stéphanie Souvenir tiako regnaty tsy adignako ato Tsaro anao atseka ro mihina patin-genanjato Nisy fotoagna za tikala anao nitondra goûté Nao tsy snob vangonao na mofo bôla miako dité Anao miaigna amy zava-misy zegny rô pare Tsaro anao atsika ro nikalpokatsika be de bébé Je t'aime blonga avakeo ko miavany Tieko agnatin'ny telo andro plus à l'infini Je t'aime rango mandraigny isaka miaigny zaka minuit Ataoko amy banky tokana je t'aime madame Ouni yeah Tompo, io ne ihany ty Le talehibe tsy mangambo Black manga sexy Tsy ino mandiako niany fa vavaka hoan'ny madame Ouni Na ezany misy anazy azafady mba tsonjova izy Magnantegna fa agny andro afagny Zay mbola ofanao Sitrapoko ny tanteragna fa ninao Nefa nade zegny zaho magnantegna Tenga tiako anao Kachanao zaza tsy nahitia feky Tieko